Helo a chroeso i y fideo ar Metelau o'r Tabl Cyfnodol Grŵp 1. Mae gan y Metelau yma briodweddau ffisegol anarferol ar gyfer Metelau. Mae ganddyn nhw ymdoddbwyntiau isel iawn, sy'n golygu does dim angen tymeredd uchel iawn ar gyfer toddi y Metelau yma. Hefyd, maen nhw'n feddal iawn, felly gallech chi torri rhain gyda cyllell. Mae ganddyn nhw hefyd dwysedd isel, felly byddwch chi'n disgwyl i gweld nhw'n arnofio mewn dŵr. Mae'r Metelau yma yn grŵp 1 o'r tabl cyfnodol gan fod dim ond un electron yn y plisgyn allanol o'r atom. Wrth i elfennau cael llai o electronau yn y plisgyn allanol, maen nhw'n mynd yn fwy adweithiol. Felly, Metelau yn colofn rhif 1, sydd dim ond gyda un electron yn y plisgyn allanol, yw y rai sydd yn fwyaf adweithiol. Wrth symud lawr y colofn, gallwch gweld bod haenau ychwanegol o electronau yn cael ei ychwanegu pob tro. Ond mae'r plisgyn allanol yn cynnwys dim ond un electron. Felly, y pellach i ffwrdd mae'r electron allanol o'r niwclews, y llai o atyniad sydd gan y niwclews ar yr electron sydd yn gwneud y metal yna yn fwy adweithiol. Gallwch feddwl am hyn fel ystafell dosbarth, lle mae'r athro fel y niwclews yn cael llawer o effaith a ddylanwad ar y disgyblion yn blaen y dosbarth. Ond, wrth chi symud bellach i ffwrdd, mae ganddo fel llai o ddylunwad ar y disgyblion yn y cefn. Y ffordd gorau i weld yr Metelau yma yn adweithio yw i roi e mewn i dŵr. Felly, ni'n mynd i dechrau ar brig colofn, sef lithium. Wrth ychwanegu lithium i'r dŵr, mae'r lithium yn arnofio ar ben y dŵr. Mae'n dechrau ffisian yn gyson ac yn mynd yn llai ac yn llai tan ei fod wedi diflannu. Nawr beth sy'n digwydd fan hyn, mae'r lithium wedi adweithio gyda'r dŵr ac yn creu lithium hydroxid yn y bowlen ac yn rhyddhau nwy hydrogen. Reit, nawr ni'n mynd i edrych ar yr ail fetal yn yr colofn, sef sodiwm. Pan mae'r sodiwm yn adweithio gyda dŵr, mae'r sodiwm yn toddi i ffurfio pêl, sy'n symud o gwmpas ar yr arwyneb. Fel chi'n gallu gweld, mae'n ffisian llawer fwy ffyrnig na'r lithium, ac mae'n symud yn gyflymach cyn diflannu. Unwaith eto, mae'n rhyddhau nwy hydrogen, ond y tro yma yn creu sodiwm hydroxid. Nesaf, ni'n mynd i edrych ar potasiwm, sef yr un olaf fi yn cael defnyddio yn yr ysgol. Nawr, pan mae potasiwm yn adweithio gyda dŵr, mae'n fwy ffyrnig eto. Mae'r metal yn toddi ac yn arnofio ac yn symud o gwmpas yn gyflym iawn. Mae'r metal ei hun yn tanio ac mae hyn hefyd yn tanio'r nwy hydrogen. Mae'n gallu creu gwreichion a fflam lelog clir. Ar y diwedd, gallwch clywed ffrwydrad bach. Nesaf, mae'r rubidiwm. Nawr, gan ei fod mor adweithiol, dyma clip fideo o fe'n cael ei roi mewn i ddŵr. Fel y gallwch gweld, wrth i'r rubidiwm adweithio gyda dŵr, mae llawer fwy ffyrnig na hyd yn oed potasiwm. Ac pan mae'n adweithio, mae'n creu rubidiwm hydroxid ac yn rhyddhau y nwy hydrogen. Mae'n amlwg pam ni methu defnyddio hwnna yn yr ysgol. Nawr, ni'n symud lawr i edrych ar cesiwm. Nawr, mae adwaith cesiwm a dŵr yn ffyrnig tu hwnt. Wrth iddo adweithio, mae'n creu cesiwm hydroxid ac yn ryddhau hydrogen. Dyma ni wedi cyrraedd gwaelod y golofn, sef ffranciwm. Nawr does dim fideo o ffranciwm yn adweithio gyda dŵr am dwy prif reswm. Mae'n dadfeilio mewn dim ond 22 munud, felly fe wedi mynd bron yn syth. Ac hefyd, mae'r ffrwydrad mor fawr a ffrwydrad bom niwclear. So mae'n adweithio mor gyflym, bydd fe'n edrych rhywbeth yn debyg i hwn. Pe bai'r adwaith yma'n digwydd, lle mae ffranciwm yn adweithio gyda dŵr, byddech chi'n creu ffranciwm hydroxid a bydd y nwy hydrogen yn cael ei ryddhau. Mae Metelau grŵp 1 hefyd yn cael ei galw yn Metelau Alcalïaidd. Golygau hyn, wrth i'r Metelau adweithio gyda'r dŵr, mae'r dŵr nawr wedi troi yn alcalïaidd. I brofi hyn,
ni'n mynd rhoi cwpl o diferion o'r dangosydd cyffredinol yma i mewn i'r dŵr. Nawr, gyda'r graddfa pH, byddech chi'n disgwyl, os mae'r dŵr yn troi'n goch ei fod yn acidig, yn wyrdd, mae'n aros yn neutral, neu os mae'n troi yn borffor, sef beth ni'n disgwyl am yr arbrawf yma, ei fod yn alcalïaidd cryf. Wel, dyna ni, yr arbrawf ar gyfer y metelau o'r grŵp 1 yn y tabl cyfnodol, y Metelau Alcalïaidd. Diolch am wrando, a na i weld chi tro nesaf.